Malawi Brief. Posachedwa pa tikhale tikupatsirani nkhani madzulo pa Times TV. Tatiye ndikhalire limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika-Mbo wati boma lake lakwanitsa kuchita zinthu zazikulu m'miyezi inayi poyerekeza ndi zomwe maboma ena anachita mzaka zambiri. Mutharika anena izi ku nyumba ya malamulo pomwe amalankhula ku mtundu wa Malawi pa zomwe dziko lino likuyendera ndi zomwe boma lakonza ndondomeko ya chuma ya chaka chino mpaka chamawa. Zambiri mlipoti ili la Mese Matonga. Mtsogoleri wa dziko lino anafika nyumba ya malamulo kudzanena zina mwa zomwe boma lake lidachite kuchoka pano kufikiranso mu ndondomeko ina ya chuma ya chaka chamawa. Mtsogoleri anayankhula nkhani ya zachuma bomwe anatsindika kuti iyeyu ndi khumbo lake pofuna kukweza chuma cha dziko lino. China chimene anakhazikikapo inali nkhani yokhudza akatangale, ndipo anati boma lake liyesetsa kuti likumanga wina aliyense amene angakhale akupanga akatangale. I would like to thank Malawians for their understanding that we are in an economic crisis and we need to make tough and painful decisions, which will soon be offset by the expected gains. Decentralization and local development. Mr. Speaker, sir, my government had prioritized decentralization to improve efficiency, accountability, and accelerate development at the grassroots level. Mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za chuma a Betha Mphangala anathirapo ndemanga pa zimene mtsogoleri wa dziko lino anayankhula. Kodama noti sona imapanga set pace koma tidikiranso kuti tidzaone kuti budget yapereka allocation yotani ku misewu imene kukonzedwa komanso ku ndege zimene anati zikubwera ndi zina monga kumbali ya chakudya, food security, kumbali yomanga masukulu. Zonse zija ndithu ndi zinthu zabwino zomwe tikuonanso kuti ngakhale private sector yathu ikhala ndithu ikuchita kwabwino kuti akayipatsa mphamvu ithandizire pa chuma cha dziko lino. Ndipo winanso amene anathirira ndemanga pa nkhani zomwe mtsogoleri wa dziko lino anayankhula anali a Eliya Zulu yemwe ndi mkulu wa bungwe lija la AFIDEP. Ndipo iwo anati ndi okhutira ndi kuti mtsogoleri wa dziko lino anayankhulapo pa nkhani ya maphunziro a mkombaphala. Kuli manager ndi ofunika kwambiri koma mudziwa kuti madera ambiri ku Malawi kuno masukulu ngati amene okulibe ndiye kuti tipange imeneyo pafunika kuyikapo ndalama zambiri ndiye tikhulupirira kuti kaya ndizakubomako kaya ma development partners wakuti athandiza motani koma chimenecho nchofunika kwambiri. Koma ofalitsa nkhani ku chipani chotsutsa boma cha Malawi Congress a Kawiri-Kabwira anati ndi osakhutira ndi zomwe mtsogoleri wa dziko lino anayankhula m'nyumbayi. Ndekwa ine sonayi inali yongosangalatsana kudzachongetsa kuti tapereka koma sina tithandize in any way. Sina yankhule kwa munthu wakumudzi, sina yankhule ndi munthu amene akuvutika ndi mitengo. Anthu akungolowa 5 months kweza fuel kawiri. Pano pali yesa kuwopa kuti kwachaigwa chifukwa cha mmene zinthu zikuyendera. Ndiye samana mzana kuti zinthu zikuyenda. Mwana waku invest ndi wakwiya. Kuchoka sabata ya mawa kupita mtsogolo muno aphungu a nyumba ya malamulo akhala kukambirana zimene mtsogoleri wa dziko lino wayankhula m'nyumbayi komanso ndondomeko ya chuma ya dziko lino ya chaka chino kufika chaka cha mawa. Bungwe la Disability Organization la kumzuzu lapempha boma kuti lionjezere chiwerengero cha anthu aulumali mu ndondomeko za mtukula pa khomo. Mmodzi wa akuluakulu a bungweli Henry Kumwenda wati anthuwa akuyenera kulimbikitsidwa pa ntchito za chuma. Atakawo atakuyembekezera kuti mlathowu upititsa patsogolo malonda pakati pa dziko la Boma la Japan lati likuyembekezera kuti chuma cha dziko lino chipita patsogolo kutsatira kumangidwa kwa mlatho watsopano wa Lilongwe. Kuona za ntchito za m'mayiko a Africa kunaona za mayiko ena wa dziko la Japan a Imafuku anena izi pamwambo wopereka mlathowu mu mzindawo. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Polankhula pamwambo woyamba wopereka mphoto za ophunzira omwe unachitika. Atakawo atakuyembekezera kuti mlathowu upititsa patsogolo malonda pakati pa dziko la Malawi ndi mayiko ena potengera kuti dziko lino lili pakati panakala kulido. Nduna za mtengatenga Japi Mhangu ayamikira boma la dziko la Japan kamba kopereka ndalama zothandizira pa ntchitoyi. Amhangu ati ndi okondwa kuti dziko la Japan lalonjeza kuthandizira kukuza msewu wa M1 kuchoka mtawuni ya Lilongwe kukafika ku Bunda Turnoff mu mzindawu. Magari moto amene pa mafuta kwambiri kuti azidutsana nthawi ya peak hours amene magalimoto amakauta athenana choncho chitithandiza kuti kuyenda kukhale kosavuta kwenikweni komanso
tikumbukira kuti msewu umenewo ndi msewu wa M1, msewu waukulu kwambiri mdziko muno, msewu wofunika kwambiri funa ndi umene umalumikizira dziko lino ndi maiko a Mozambique komanso dziko la Tanzania. Choncho pokhala msewu wofunikira choncho umafuna nthawi zonse zikhala mu condition yabwino. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe apita banda apempha anthu kuti athandizire kusamala zinyalala mzindawu. Boma la dziko la Japan lathandiza pa ntchitoyi kudzera ku bungwe la Japan International Cooperation Agency ndi ndalama zokwana $21.5 million zimene ndi pafupifupi 37 billion kwacha. Bungwe la Forum for African Women Educationalists in Malawi FAWEMA lapereka mphoto kwa ophunzira 70 asandei omwe achita bwino pa mayeso a temu yoyamba ochokera msukulu 63 za mu mzinda wa Blantyre. Wapampando wa bungweli mchigawo chakumwera Lydia Mvona kuti mphotozi zilimbikitsa ophunzirawo. Zambiri mlipoti ili la Leweleni Mpasa. Polankhula pamwambo woyamba opereka mphoto za ophunzira omwe unachitikira ku Limbi Primary, Mvona ati ndondomekoyi ilimbikitsa ophunzira kuti apitirize kuchita bwino m'maphunziro awo. Ifeyo ngati FAWEMA Blantyre chapter timaona kuti ndi bwino kwalimbikitsa ana kuti azilimbikira pa maphunziro. Akamalimbikira amadzakhoza bwino mayeso awo, sikukhoza bwino mayeso koma kenako amadzasankhidwa kupita ku secondary school. Ifuna ndi cholinga cha FAWEMA kuthandiza kumbali ya maphunziro makamaka kuti tithandizire maphunziro mu Blantyre urban. Apita Bodza omwe anali mlendo olemekezeka pamwambowu ati boma likuyesetsa kukweza chiwerengero cha ophunzira omwe anapambana mayeso a primary. Blantyre Urban Education District inachita bwino kwambiri pa mayeso a 2025 posankhisa ana ambiri almost maybe Malawi muno pa ma district education onse 34 tinasankhisa ana 226 kupita ku National Secondary School. Zimenezi sizitikukwanisa tokha amene ngati a district. Tindi anzathu amene amatithandizira timachula ngati ma education partners, ena mwa iwo ndi FAWEMA amene amatithandiza kuchita motivate ana school. Mmodzi wa olandira mphoto Emmanuel Kazingachire yemwe ndi ophunzira wa ku Blantyre Girls Primary walimbikitsa ophunzira anzake kuti aziyika patsogolo maphunziro. Sichanga chimene ndimapanga ndimalimbikira kumawerenga tsiku komanso va masamu amene amandifuta. Choncho zimene zinandilimbikitsa kuti neyo ndizilimbikira sukulu kuti ndingalimbikitse kuwauza kuti asasiye kulimbikira sukulu komano apitirize cholinga chokuti msogolo adzathe kukhala opambana ndi osadalira wina aliyense azakhale ozidalira okha. Blantyre urban inasankhidwa kukhala kuchita bwino kwambiri itakwanitsa kupititsa ophunzira 206 ku masekondari a mdziko muno chomwe ndi chiwerengero chapamwamba kwambiri. Apolisi mchigawo chapakati mothandizana ndi bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGLA akhazikitsa kampeni yothana ndi mchitidwe wa juga pakati pa ana omwe sanakwanitse zaka 18. Mmodzi wa commissioner la apolisi mdziko muno Mafuta Mbobo wati apolisi aonetsetsa kuti anawo sakutenga nawo mbali m'masewero awo. If amene watiyapezera milandu ulipo ndithu that's being underage ndiye ayikaso torai 4-5 kuti imene anthu adzimba kuti aliyense adampeze mwana kupita njuga akatiimbira imene ife tizithamanga tizikamuola. Olankhulira bungwe la MAGLA Anansi Malata wati lamulo lomwe limayendetsa masewero a juga limatsindika kuti mwana sakuyenera kusewera nawo. Lamulo lomwe limayendetsa masewero a njuga ndi mlosera la chaka cha 2022 limatsindika kuti mwana sakuyenera kutenga nawo gawo mu masewero a njuga kapena mlosera. Kwa ifeyo ngati bungwe la MAGLA tinaona kuti ndi chinthu chofunikira kuchipanga prioritize kapena kuti kuchika patsogolo kuti titeteze ana athu adzakhale anthu ofunikira kuchitukuko cha dziko lino. Ndiye tikalola ana kusewera njuga kapena kuti azipezeka kuti sanapite ku skulu ndi vuto lalikulu chifukwa anthu amenewo apezeka kuti mwina asiya skulu asira panjira skulu mwina kuyamba kutolatola ndi cholinga choti apeze ndalama zosewerera njuga. Ndiye cholinga chenicheni ndikuonetsetsa kuti ana apitirize maphunziro awo komanso kuonetsetsa kuti kutsogolo kuno tikhale ndi nzika zodalirika.
kusowa kwa chidwi komanso upangiro oyenera posamalira mitengo yomwe yadzalidwa kuchititsa kuti yambiri mwa iyo isamapulumuke. Izanenedwa pomwe bungwe la wana wa sub-TA Yohane Jere linakonza ntchito yodzala mitengo pa sukulu ya primary ya Ikwendeni m'boma la Mzimba. Zambiri mripoti ya Deborah Madea mwawerenga chimwemwe Maseko. Wapa mpando wa gululi a Kelvin Sato anati akudzala mitengo msukulu za primary ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti mitengoyi yapulumuka. Asato anati cholinga chawo ndi kuonetsetsa kuti athana ndi mchitidwe wodula mitengo mwachisawawa omwe ndi waukulu m'bomali. Ndi mapiri dera lino amene mitengo inatha koseko tufuna titadzalako komano for now chifoti mitengo itasamalidwa tinaona ngati m'masukulu muli ana muli aziphunzitsi amene akhoza kumasamala zimafuna kupalira kulimirira, so tinaona ngati kuti masukulu akhoza kutithandiza. Sub-TA Yohane Jere anayamikira ntchitoyi ponena kuti aliyense ali ndi udindo woonetsetsa kuti akuteteza za chilengedwe. Ajere analangizanso mafumu ena m'madera osiyanasiyana kuti akhale chitsanzo chabwino poonetsetsa kuti mitengo yomwe ikudzalidwayi yapulumuka. Tinayankhula ndi aziphunzitsi kuti iwo akhale pasogolo kuonetsetsa kunena kuti mitengo imeneyi ikukula bwino, komanso inenso muno wake ndizionetsetsa ndithu kuti kubwera kuno kuyankhula ndi adindo kunena kuti pamene tikuona kuti mitengo imene ikunyentchera kuti umbali yangati ya madzi ndi kuwazonena kuti yayi tisamalire mitengo yathuyi. Gululi linadzala mitengo yokwana 500 ku Ikwendeni ndipo amati ali ndi malingaliro obyala mitengo ina 1000 pa sukulu za primary za Ngazi komanso St. Michael's. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la We for Malawi a Tom Kanje wayamikira zike za dziko la America pomangira ana sukulu ya Nkombaphala nyumba yoti adziphunziriramo m'boma la Ntcheu. Akanje anena izi mmodzi wa aliphava pamene amatsekulira nyumbayi. Thomas Kejere ndi zambiri. Akanje ati kuchokera mchaka cha 2018 We for Malawi yakhala ikuthandiza mu njira zosiyanasiyana kuphatikiza kulipirira sukulu atsikana okwana 30 omwe ali msukulu za sekondari komanso za ukachenjede. Iwo ati sukuluyi ithandiza kwambiri kukonza tsogolo la ana. Sukulu imene ifuna aphunzitsi ifuna kugwira ntchito kuti ochecha alonda kuti amene azalipira ndani kuti atizidali azungu azathu kwa America onse azalipira ndena kuti iyayi ife tifuna kuti chinthu chiti zisapota chokha. Ndi komiti imene ili pano ya mudzi muno inauzidwa kuti iye naopeza njira zopeza ndalama osati kungo fees yokafuka kana kuti fees ikhala yochuluka koma fees ikhale yoti mwana alisi asalipire kubweza sukulu ndi pale walipa 5000 kwa mwana alisi pa mwezi komano inaopeza njira zosiyanasiyana ndi tukambia njira zosiyanasiyana kuti tizipeza ndalama kuphatizapo kuti pazitika misonkhano. Alinda Aronbeck omwe ndi nzika dziko la America ati ndokondwa kuona nyumbayi itamangidwa mwa ukadaulo. Mai Ruth Gonti amudzi wa Liphava ati ndokondwa kamba kuti sukuluyi ithandiza kuchepesa mtunda wautali omwe ana mayenda kuti akaphunzire. Kumene kunali sukulu timayenda mtunda wautali umati kumene kujakwa kapitana aja makhaoti nkati mwanjira timavutika mayendedwe ifati timachitira akulira transport yoti mwana uja tikamusiye kumene kuja komanso kuti abwere kunonso transport ndi imene malowesa ndalama zambiri pamene abwera mmudzi mwathu mwa Liphava ana aja tikukwanisa kungwatenga ndi kuzasiya. Mkulu wa zachisamaliro cha anthu m'boma la Ntcheu a Rodway Chunga apempha makolo kuti atengerepo mwayi ndi kulembetsa anawo. Mu agenda ya chitukuko ya dziko la Malawi 2063 muli nkhani yonena kuti tiyenera kuonetsetsa kuti kodi munthu ayenera akule ndi maganizo otani, mindset change mwina pa chizungu tikhoza kutero. Ndetu kunena kuti tiyenera tipereke chuma chambiri, tipereke nzeru zambiri pa munthu kuti munthuyo athe kutukula dziko lathu. Ndipo tikunena kuti potukula dziko lathu tiyeneranso tiyang'ane kwambiri ana. Sub-TA tsiku la mowa inayamikira We for Malawi ndipo inalonjeza kuti isamalira malowa. Kwathunthu tili ndi chimwemwe makamaka kunyamata wathu Tom Kanje amene wachita zinthu zochilimika komanso kuti kokera chitukuko kutibweretsera pafupi komanso zikuonetsa kuti pali masomphenya abwino chifukwa cha ana athu amene lero lino ali ndi amene akupanga mera mpoyamba kupititsa patsogolo kuti tsogolo lawo lidzakhalira bwino. Nyumbayi yamangidwa ndi ndalama zokwana 140 million kwacha ndipo ili ndi zinthu monga mophunzirira kompyuta, malo ochitira mikumano mwa zina. Boma la Ntcheu
lili ndi sukulu za mkombaphala zokwana 378 ndipo ana okwana 18,000 ndi omwe ali msukuluzi. Nkhani zathu ndi zomwe zikoma